C'était un tertre vert sur un pic suspendu. L'ériment à nos pieds, par un torrent fondu, découvrait tout à coup un gouffre vaste et sombre, dont l'œil épouvanté n'osait mesurer l'ombre. Des rochers s'y dressaient, sur leurs bases tremblants. Des troncs déracinés en hérissaient les flancs. Des vautours tournoyants, plongeant dans les ténèbres, en frappaient les parois de leurs ailes funèbres. Et, dans le fond voilé du gouffre sans repos, on entendait, sans voir, mugir, hurler des flots, dont les vents engouffrés, dans l'abîme qui fume, sur ses bords déchirés roulaient, brisaient l'écume. Mais du noir précipice épaississant la nuit, d'une foudre éternelle y redoublait le bruit. De ce sublime écueil environné d'orage, nos yeux plongeaient aussi sur le lieu du carnage. Ils voyaient, sous le fer des cruels musulmans, tomber l'un après l'autre amis, frères, amants, et par leur nombre, hélas, que le glaive dévore, nous comptions les instants qui nous restaient encore. Déjà, sur les débris d'un peuple tout entier, le féroce ottoman s'ouvre un sanglant sentier. Une femme, une mère, au désespoir sublime. Il ne nous reste plus qu'un vengeur. C'est l'abîme, dit-elle. Et vers le bord, précipitant ses pas, elle montre l'enfant qui sourit dans ses bras. De sa bouche entr'ouverte arrache la mamelle, l'élève dans ses mains, tremble, hésite, chancelle, et, s'animant au cri d'un vainqueur furieux, le lance dans l'abîme en détournant les yeux. Le gouffre retentit en dévorant sa proie. Elle sourit au bruit que l'écho lui renvoie, et se tournant vers nous, vous frémissez? Pourquoi? Il est libre, dit-elle. Et vous, imitez-moi. Mère, qui, nourrissant vos fils du lait des braves, n'avez pas, dans vos flancs, porté de vils esclaves. Chaque mère, à ses mots, dans l'abîme sans fond, jette un poids à son tour, et l'abîme répond. Puis, formant tout à coup une funèbre danse, entrelaçant nos mains et tournant en cadence, aux accents de ce cœur qu'horrive de l'Ismène, les vierges vont en chantant en fête de l'hymen, d'autres foules en s'ouvrant forment une ronde immense. Et chaque fois que l'air fini recommence, celle que son destin ramène sur le bord, comme un anneau brisé d'une chaîne de mort, s'en détache et d'un saut s'élance dans l'abîme. Le bruit sourd de son corps roulant de cime en cime, du gouffre insatiable ébranlant les échos, accompagnait le cœur qui chantait en ces mots. Contraste déchirant, air gracieux et tendre, quand des jours plus heureux nos voix faisaient entendre, et dont le doux refrain et l'amoureux accord doublaient en cet instant les horreurs de la mort.